жеда. Сифтени-сифте заз лугьуз кӀанзава, кьел квекай ибарат хьанватӀа, са кӀус кьван химический состав гьадан вуч ятӀа. Кьел ибарат хьанва, арадал къвезва кислотаярни основанияр сад-садахъ галаз алакъа хьайила, жезва кьелерни и ядни жезва. Има ихьтин химический реакция хьайила жез арадал къвезвай шей я. Кьел виридаз чизвай шей я, виридан кӀвале авай шей я. Квез чизва ама, регъвена, куьлуь лацу кристаллрикай ибарат хьанвай шей тирди. Куьлуь аялризни кумаз чизва кьел вуч ятӀа, гьарда столдал алай шей я ама, гьарда кӀвале ишлемишзавай шей я. Ахпа кьилик кьел квекай ибарат хьанва? Натрийдикайни хлордикай. Са кӀус кьван историядикай лагьайтӀа, кьел гьинай атанвайди ятӀа, ам авачир шей тир, виликрай, атӀа гзаф чими вилаятра морской яд, гьуьлуьн яд выпаривать авуна амукьзавай кьелер, гьабур ишлемишзавай тӀуьнриз, ихьтин тӀуьнриз вегьезма, инсанри ишлемишзавай. Сифтени-сифте кьел арадал атанвайди Ливия лугьудай гьукуматда. Ахпа Урусатда, чи Россияда ама 16 векда в Пермской области Строгановы лугьуз хизанди гьам арадал гъиз хьана. Гьа Строгановар, гьабуру ахпа гьа кьелер Москвадиз маса гузвай, Калугадиз, Нижний Новгороддиз, даже чи гьукуматди къерехра авай маса гьукуматризни маса гузвай. Ам гзаф багьа шей яз гьисабзавай тир. Кьел даже ихьтин къизилдин къиметдик гекъигзавай тир гьа кьелин къиметни. Вот, гьа кьел патал дявеяр жезвай вахтарни авай тир виликра. Ахпа гьа кьел виридан столдал жезвай шей тушир, амма девлетлу инсанрин столрал ишлемишзавай шей тир, гьеле-меле кесиб халкьдиз ам гьатна ийизвай тушир. Даже в Древнем Риме ихьтин легионерар чпин солдатриз, абуру зарплата гьа кьелиналди гузвай тир. Пул затӀ, къизил затӀ гузвай тушир, кьел гузвай тир, ам гьахьтин багьа шей яз гьисабзавай тир. Исятда, конечно, алай вахтунда кьел виридаз жагъизвай шей я, ахьтин къимет авай шей туш. Исятда чаз гьабур месторожденийра хкудзава. Ихьтин известный месторожденияр ава, Баскунчак ва маса-масабур. Гьана акъудзава, куьлуь авуна, ихьтин пакетра абур туна хьизди маса гузвай шей я. Кьел, кьеле вуч, гьикӀ, вуч, гьи жуьреда влиятьзава чи организмдиз? Ада, гьада квай натрийди яд вичелди кажундай шей я ма гьам. ГьакӀ хьайила, эгер кьел чи жендекда авачиз хьанайтӀа, чи жендек кьурадай ва, маса гафаралди лагьайтӀа, жендекдик яд кумукьдачир. ГьакӀ хьайила, любой вири органар, мышцаяр, къенепатан органар, мефтӀ, гьабуру кӀвалах авун патал, гьелбетда, яд герекзавайди. Яд, мад за ваз лугьуз, мад за квез лугьузва, гьа кьели вичелди желбна, вичи, гьа кьел жендекди хуьзвай шей гьам я. Норма, кьели кьел ишлемишзавай норма, ихьтин, алай вахтунда 1,5 грамма в сутки ишлемишна кӀанзава. Ну, вирида чизвайвал, гьакьван тӀимил ишлемишна кӀанзаватӀани, амма халкьди гзаф ишлемишзавайди, даже ихьтин Америкада, ихьтин западный гьукуматра, гьакӀ гьа чи урус, чи Россиядани, где-то, ну, 10 граммдилай винелди артух ишлемишзава суткада гьа кьел. Кьел исятда гзаф туьквенра гузвайни, фастфудрикни ква, лейсар, чипсар, ана, ихьтин всякие кьурай балугъар гузва, кьурурнавай ихьтин хуьхвер гузва, кьел янава, семечкаяр гузва, кьел янава. Гьабур аялри, инсанри тӀуьрла, гьелбетда, кьелин кьадар суткада незвайдалай артух жезва. Вуч ийизва кьелини? Кьел гзаф хьайила, мад лугьузва, гьа кьели вичелди яд чӀугвазвайди, яд желбзавайди ма. кьиле яд хуьзвай жендекда. Жегьилриз, ихьтин жендек сазавай инсанриз акьван къайгъу жезвач, абурун вири органри хъсан кӀвалахзава, гьа кьел гзаф жендекдиз атайди хьиз абур гзаф акъудни ийизва. Амма начагъвилер авай кьуьзуь инсанар, давленияр авай, рикӀин начагъвилер авай, почкаяр тӀазвайбуру, гьабуруз и кьел акъудиз са кӀус четин жезва. Гьа кьел ацукьзава жендекда, суставра, ахпа кьиле ивидин объёмни гзафарзава, давление авайбуру, давление гзаф хкаж жезва. Ахпа ихьтин осложненияр хьун мумкин я, давление гзаф хкаж хьана, инсультар, инфарктар ва я почкадин начагъвилер, гьахьтинбур хьун мумкин я. Кьел гзаф тӀуьрла, внутричерепной давление хкаж жезва, ахпа вилерин давление хкаж хьун мумкин я. ГьакӀ хьайила вилерин начагъвилерни арадал къвезва, катарактаяр, вилин ихьтин кьекьемар абур дакӀвазва, отёкар жезва, кӀвачер дакӀвазва. Хронический начагъвилер авайбуруз, мад лугьузва, гьа кьел акъудиз са кӀус четин жезва, гьа кьилини гзаф маса начагъвилер арадал гъизва. Основной и самый, амма четин начагъвал гьа давление гзаф хкаж жезва, кьел гзаф тӀуьрла. Кьел мад ишлемишзава, тӀуьниз вегьедалай къери кьел ишлемиш жез, инсанри ишлемишзава консервант хьиз. Маса гафаралди, кьилини ихьтин микробар, герек авачир шейэр, гьабур размножаться, ну, гзаф хьуниз акси яз экъечӀзава ма кьел. Кьилин гьабур развиваться жедайвал тазвач. ГьакӀ хьайила кьел гзаф инсанри ихьтин помидорар, афнияр солитдайла, балугъар солитдайла ва ихьтин консервация, маса кӀвалахар ийидайлани гзаф ишлемишзава. Гьа рикӀ алай инсанри, гьа кьел кӀуь шейэрал рикӀ алайбуру, мад лугьузва, генани артухдиз ишлемишзава. Ахпа уьмуьр, вахт финигай, финигай кьел жендекда отложиться жез, гьахьтин начагъвилер арадал къвезва. Кьел бес тахьайлани, ну, чисти кӀусни тӀуьн тавурлани пис я, гьелбетда. Судорогаяр хьун мумкин я, ахпа давление аватда, инсан ихьтин слабый, ихьтин вялый жеда, экъуьшун мумкин я ва гьакӀ маса-маса пис состоянияр хьун мумкин я, кьел квачирлани совсем тӀуьник. Мад заз лугьуз кӀанзава, ихьтин кьиликай, ам зависимость вырабатываться шей я. Яни куьне гьикьван гьам ишлемиш авуртӀа, гьакьван гзаф кӀан жедай шей я. Эгер куьне кьел тӀимил ишлемишиз хьайитӀа, куь жендекда авай рецепторар вердиш жеда явашди, са вацра, кьве вацра, куьне кьел тӀимил ишлемишиз хьайитӀа, гьабур вердиш жеда, квез гьа кьелни гзаф кӀан хъжедач. Гьам, гьелбетда, куь жендекдизни хийир авай кӀвалах я. Урусри лугьузвайди я, белый яд лугьузвайди я, ну, яни лацу агъу лугьузвайди я. Пасукьдизни, шекердизни и кьилиниз. Гьабур дуьз гафар я, ахпа и арадал къвезвай начагъвилери кьиникьарни хьун мумкин я, гьа начагъвилер арадал атайла, гьахьтин осложненияр хьайила, кьел гзаф ишлемишайла. Кьилини гьа гзаф формаяр ава, гьабурукайни рахайтӀа жеда закай, ихьтин розовый кьел ава, амма чи патара авай туш, ихьтин Пакистанда добываться авайди ятӀа, Гималаи дагъдин кӀане, гьадак 84 ихьтин микроэлемент ква жендекдиз хийир авай, натрий хлордилай къейри. Ам багьа кьел яз гьисабзавайди я, амма инра чи патара мадни лугьузва за, чи патара жезвач ахьтинбур. Авазва туьквенра исятда гуз йодированная соль, адак натрий хлордилай къейри калий йодидни ква. Амма гьа кьел хийир ава ихьтин щитовидная железадин начагъвилер авайбуруз, гипотиреоз авайбуруз, гьа щитовидная железадин гормонар тӀимил жендекдихъ акъатдайла, гьа йодированный кьел ишлемишайла, гьам хийир яз гьисабзава. Амма генани куь духтурдихъ галаз посоветоваться хьайитӀа, гьадакай хабар кьуртӀа хъсан я, вучиз лагьайтӀа эгер а гормонар гзаф вырабатываться начагъвилер, гипертиреоз аваз хьайитӀа, щитовидная железадин гьахьтин начагъвал аваз хьайитӀа, а йодированная соль, йодированный кьел ишлемишун герек къвезвач. Авазва мад виридаз чизвайди я гьуьлуьн кьил, морская соль. Гьам, гьадакни и натрий хлордикай, хлордилай къейри, калий, кальций, магний, гзаф маса микроэлементарни ква. Квез чидатӀа, гьуьлуьн экъвейла, ихьтин хам гьикьван цӀалцӀам, ихьтин хъуьтуьлди жедатӀа, гьуьлуьн яд галукьайла. ГьакӀ хьайила гьа гьуьлуьн кьилни косметологияда ишлемишзава, маскаяр, ихьтин лосьонар, чиниз жендекдиз яда. Ва я гьа гьуьлуьн кьил ишлемишзава ихьтин курортра, ва я къачуна кӀвале авуртӀани жеда, гьуьлуьн кьил кутуна ваннаяр авурла, гьамани чандиз гзаф хъсан я. Эгер инсандиз ихьтин йифиз ахварал фин тийиз хьайитӀа, гьада куьмек гузва, бессонница авайла, ахпа эгер хронический стресс, постоянно нервный кӀвалахал, гьахьтин кӀвалахрал алаз хьайитӀа инсан, гьада нервный система успокаивает, секинарзава са кӀус кьван гьахьтин гьуьлуьн кьил квай ваннаяр кьабулайла. Ахпа иммунитет хкажзава. ГьакӀ хьайила гьуьлуьн кьил гзаф хийир авай шей яз гьисабзава. ГьакӀ хьайила зи квез виридаз за лугьузва, гатун вахт хьайила жезмай кьван чи гьуьлел алад, бязи инсанар гьуьл къвалав гватӀани физвач, гьуьлуьн ихьтин хийир авай шейэр, ну, алай вахтунда за лугьузвай яд ихьтин хийирдиз ишлемишзавач. Кьили чи жендек кьуруникай къутармишзава. Эгер кьел чна вообще кӀусни ишлемиш тийиз хьайитӀа, чи жендек кьурада. Гьа инал чи ихтилат куьтягь жезва, куь вири сагърай, квез виридаз сагъвал хьурай, дуьнья ислягь.